局カバン持ってくんだよね、私。じゃあ持ってくか。わあ、着きました、着きました。バクララン協会。今日は水曜日だから、人が多いです。さっきも後ろだからよくわからんかったけどねえ、こいつを通ってこんな風だよみたいな先に行かせて。すごい人、もう立っとるね、みんなね。あ、ごめん。でかいな。ここの業界ね。ねえ、言う。全然しなかった。あ、本当だ。Magandang gabi po sa inyong lahat. Sa ilang saglit ay naaliyahan po namin kayong mag-isa sa gagawing pag-inilay at panalangin sa krus. Kasama ang mahal na Santo Papa Juan Pablo II at San Pedro Panungsod. Ihanda po natin ngayon ang ating mga sarili at damhin ang katahimikan sa ating mga puso. Kung kunya niya, mutawoto ba niya, Islam Kyoto da ito. So ba siya? So ba siya? Sore ka, Mazeran niya siya. Ne? じゃあ、ええ、どうぞどうぞ、気にしないでね、ごめんね。ああ、ここにもあるんだ。
頭を傷つけたらやっとるんだね。